isikhumbuzo sokuzalwa kwesimo sikaNkulunkulu ngo-1920, usuku lwenjabulo kithi thina esakhethelwa eBudaramari, usuku lwenhlanhla kithi thina esilwaziyo siluqakathekisa, usuku lwezibusiso kithi thina esivumayo sisakha ibandla, usuku lokuhlanganyela enjabulweni eBudaramari, usuku okumele laziwe ngumhlaba wonke. Sijabula sikhumbula usuku lukaNhlangulazine ngo-1920 sazalwa isimo ngaleli langa edolobheni leLivingstone kweleZambia. Abazali bajabulela ingane njengengane zonke, kazange bazi okwakuzalandela, ubuhle abangasakubonanga ngokwenyama, kodwa lobu buhle akubuyanga lula, buyeza ngokukhokhelela kaNkulunkulu lesibindi kusimo. Ubuhle lobu beza nzima okwesikhathi eside. Engaphansi kweminyaka eli-10 wazibona ehlezi egangeni lonina engogula umkhuhlane owawukhupha phakathi kwabanye abantu. Eleminyaka eli-10 ngomnyaka ka-1930 unina wesimo wahamba, kwaba lusizi olukhulu. Ubunzima bokondliwa usola ngexolisa ubunzima bokondliwa usoka kithi sonke. Umnawakhe owayeshiye lezinyanga ezithize ezele laye wahamba esondliwa ngomalumakhe. Uthando nozwelo lukanina laswelakala. Impilo yabaduma yasinda, kodwa isimo saqinisela. Wangena isikolo ngo-1932, kodwa ngalowo mnyaka wathutha uPhengazo wabo eNdola baya lapho sokuyimansa. Esekuzingeleni loyise ngelinye ilanga waphepha engozini yokulunywa libululu, ahlala phezu kwalo engananzelele. Waphepha njalo engozini yemamba emnyama yabangenela endlini belele lomnewabo, yadutshulwa ngombhobho ngoba yayinkulu. Ubunzima obukhulu behla ngo-1935 ezidlalela. Wakhaba ikhowa elalimile lagubuzela isigumunga, kanti lalo lalilitshefu. Usisa unyawo lwaso lubhubukile njalo lufutha kakhulu. Okwenyanga ezithobamunye umumo waba mubi kakhulu, umlenze wodwa wakhathaza. Ubomvu baphuma endaweni ezimbalwa kwangani ulemvukuzane. Ukulima konyawo balandela kuze kube lalamuhla. Wafuthela, wahlupheka, wakhula, wahlekwa ngosowabo ubuntandane, waswela umama oduduzayo. Nanxa uyise wayemsingatha, intandane enhle ngelonina imuli yathutha futhi emansa yabuyela esirenje. Ngesibindi sokuphikelela empilweni ngcono wafundisa ngo-1937. Ngawo lowo mnyaka wabuyela ukuyaqhuba imfundo yakhe eMnali Training Center eLusaka. Ngawo lowo futhi unyaka behla okunye kunzima, impi yomhlaba wonke yaqhamuka yanciphisa amathuba okuba sesikolo. Ngo-1940 waba ngumabhalane ebuthweni lokuvikela eMotor Training Driving School. Ngokuphikelela okulesibindi wayafundela umsebenzi wokuba yi-microscopic esikolo sakhona. Kabuchana washiya ngo-1943. Nakho ubunzima empilweni yomuntu. Yena kadelanga wabhalela eSouthern Rhodesia osoyiZimbabwe manje, edinga umsebenzi wokuba yi-microscopist. Waphendulwa ngetelegram wathiwa katshetshi eKhaloma esibhedlela. Wafika mhla zingama-25 kuMpalakazi ngo-1943 waqalisa umsebenzi esibhedlela seKhaloma.
Inhlanhla yehla ngo-1945 wathandana lentombi yayingumongikazi khonapho esibhedlela yayinguLayiza Sayikha. Wabhalela uyise wacela imvumo yokuthatha, wayiphiwa. Wathatha wathokoza. Intokozo yabamfitshane ngoba umama wayehlala egula kakhulu. Elekhanda elibi kakhulu, udubo lwaphindwa kaningi esezama ukwelaphisa umama. Ngo-1946 wasiwa esibhedlela seFilabhusi esigabeni seNsiza. Wasebenza khonale, wabusiswa ngengane wathokoza. Izibulo elalingumfana lahamba ngomkhuhlane kwinkanda. Siyakubona bunzima kakhulu. Ngo-1949 wabusiswa ngendodakazi uJuliet Nkosazana. Umkhuhlane kamama awuqedanga wahlupa njalo nje. Wadubeka baze bayafika esibhedlela seMnene Kabazwe ilizwe leZimbabwe. Kodwa umkhuhlane awuzange uphele. Ngo-1950 wabusiswa ngendodana uJacqueline, kodwa sewahamba. 1951 basebenzela esigodini. Umkhuhlane kamama wawulokhu ukhathameza imuli. Bezwa udumo lwenyanga eBotswana esesele. Wayafika kuyo ngesitimela. Yababa umuthi okwakuthiwa uzenathelwa ekhaya esigodini. Ithemba lawa sekubonakele ukuthi wawungusumuthi wokwelapha wawuyijefu. Umama waswela eselenyanga ezimbili. Uchago kumama lwatsha kwaba ngomunye umkhuhlane. Sekungcono lokhu kwaba lokungezwisisani phakathi kwesimo emsebenzini lodokotela. Waphokhela ukuthi achiya umsebenzi kugatsha lukahulumende waza kuba ngumabhalane kukansili kamasipala wakoBulawayo ngo-1952. Ngo-1953 babusiswa ngendodakazi engu-Enia Lesawamaka. Sekusiya ekupheleni ka-1954 babusiswa ngendodakazi uFebi. Ngo-1955 bezwa ngeBudaramari Koseke. Ngobusuku befikile ingakangeni eBudaramari uchago lwabakhona kumama. Bake babona amandla eBudaramari, injabulo yaphana yadunyazwa inqomanzi eyaphosa yabehlela banatha amanzi ayigeleza idibha. uNkulunkulu wabaphephisa akwaze kwaba lengozi. Sebephendukile koBulawayo ngo-1956 isimo saqoqa amalunga ayeseBudaramari ukuthi benze umthandazo wezindlini zamalunga. Wakhethwa waba ngumkhokheli. Ngokukhula kwebandla bavumelana ngo-1957 ukuthi bakhe umkhumbi okwakuzafikela khona umdali ngesimo sakuqala. Bahlanganyela emsebenzini kodwa yena wedlula abanye ngokuzinikela. Wathenga isivalo samagcilecansi emkhunjini lesifilo. uNkulunkulu ngesimo wazofika koBulawayo ngo-1958 ngoNkwenkwezi. Phakathi kuka-1958 kusiya ku-1960 amalunga eBudaramari ayesephakathi kwamakhulu 3 namakhulu 5. Ngo-1961 uNkulunkulu esephenduka aziveza naso isimo. Lamuhla lokhu sidumisa uNkulunkulu ngalo msebenzi. Siyazicelela ukuthi singalahleki kanye nezizukulwane zethu sihlale eBudaramari senelise ukuzwa ilizwi likaNkulunkulu sililandele simthokozise. Senelise ukufundisa umhlaba usizwe ulandele okumiswa nguNkulunkulu. Sibe lezibindi zokuthola umsebenzi ngendlela wamisa ngayo. Sivikelwe ezingozini zonke. Sikhule sibe libandla eliphila phezu kwenjongo emiswa nguNkulunkulu. Sibe ngabakhokheli
avezwa ukukhokhela komoya wayengcwele ithande ukuwalandela okungapheliyo. Ngani? Ingoma lena kayithi